Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Гуыриаты Владимиримӕ. Кусгӕ ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой егъау инвестицион проекты арӕзтадыл. Зӕгъӕм, Алания паркӕн йӕ фыццаг уазджытӕ сӕхи хъуамӕ цӕттӕ кӕной 2012-ӕм, 2023-ӕм азты зымӕгмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзындзӕн фысымуат, лӕггӕдтӕгӕнӕн центр, ахуырадон къӕдзӕхтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг хиирхӕфсӕнтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Кавказы федералон зылды афӕдзы ӕппӕт афонты тематикон Алания паркы фыццаг къӕпхӕны арӕзтад фӕуыдзысты 2012 азы кӕронмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ хуыз хъуамӕ скала Цӕгӕрсӕр хохы цӕгат фарс дӕр. Цы дзы сараздзысты, уый ныридӕгӕн бӕрӕг у. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ майы арвитдзысты паддзахадон сӕйраг экспертизӕмӕ. Уый фӕстӕ дзы фӕзындзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн ауындзгӕ фӕндаг дӕр. Гуыриаты Владимир куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Алания паркӕн йӕ фыццаг уазджытӕ сӕхи хъуамӕ цӕттӕ кӕной 2012-ӕм, 2023-ӕм азты зымӕгмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзындзӕн фысымуат, лӕггадгӕнӕн центр, спортивон инвентарь хаццоны райсӕн кӕм уыдзӕн, ахӕм бынат, ахуырадон къӕдзӕхтӕ, хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хиирхӕфсӕнтӕ дӕр. По Алания парку хочу поблагодарить руководство города. Вот работа проводится и по подключениям техприсоединения, определение точек подключения технических условий. Просто очень и очень конструктивно, все вовремя, в сроки. Я не встречаю никаких препятствий, бюрократии какой-то чиновничьей. Этого нет. Битарты Вячеслав ма Гуыриаты Владимиримӕ ныхас кодтой туристон комплекс Мамысоны алфамбылай цы объекттӕ амайдзысты, ууыл дӕр. Гуыриайы фырт ацы хъуыддаджы у егъау инвестор. Фембӕлды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекты кӕронмӕ ӕххӕстдзинадӕн ахсджиаг у бӕрнон кусджыты ахадгӕ ӕмгуыст. Ныридӕгӕн уал кӕрӕдзийы ӕмбарынц. 2024 азы цыппӕрӕм кварталмӕ хъӕуы саразын 774 ӕхсӕвиуатгӕнӕн бынаты. Фӕлӕ инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ауынгӕ фыццаг фӕндаг сараздзысты 2023 азы цыппӕрӕм кварталмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ курорты хъуамӕ уа 200 ӕхсӕвиуатгӕнӕн бынаты. Уый та уый нысан у, ӕмӕ проект ӕмгъуыдӕй раздӕр скусдзӕн. Абонмӕ уал бӕлвырд сты фысымуӕтты миниуджытӕ, сӕ аразыны бынӕттӕ. Проектыл кусджытӕ хынцынц куыд национ ууӕлтӕ, афтӕ дунейы тӕккӕ раззагдӕр домӕнтӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хъуыддаджы уавӕрӕй баззад разыйӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гуыриаты Владимирӕн. Цӕгат Ирыстоны егъау ӕмӕ ахсджиаг проектыл лӕмбынӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй архайы, уый тыххӕй. Вы живете далеко от республики, но оказываете республике неоценимую помощь. Это и реставрация объектов культурного наследия, это реставрация музея имени Туганова, это и другие социальные проекты, которые вы реализуете в республике. Хочу отдельно вас поблагодарить за ту помощь, которую вы в течение прошлого года оказывали республике, когда мы все боролись и продолжаем бороться с ковидом. И тогда вы в стороне не остались. В общем, много можно говорить и благодарить вас, но не могу не сказать и про футбольную команду. И только благодаря тому, что вы взяли шефство над командой, не просто шефство над командой, а взяли финансирование на себя команды нашей. Команда опять заиграла. Мы вспомнили футбольные традиции нашей республики. Я думаю, что и дальше команда благодаря вам в совместной работе с республикой будет развиваться. Гуыриаты Владимир фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстонмӕ инвестортӕ се ргом фылдӕр здахын кӕй райдыдтой. Уый та хорзырдӕм фӕзындзӕн амалхъомады къабазыл. Спасибо вам, потому что без той инвестиционной привлекательности и той инвестиционной политики, которую вы проводите в республике, ни я, ни какой другой инвестор бы тоже не пошли. Это вы создали этот климат, создали эту атмосферу, создали доверие, возродили веру, и поэтому и инвесторы будут. И уверен, что не только я буду в Мамисоне, а и другие инвесторы придут, и я сам тоже, и вот по Алания парку. Это инвестиционный климат. И вам большое спасибо за то, что вы проводите огромную работу, и в том числе по созданию инфраструктуры под эти огромные проекты. Курорт Мамысон ӕмӕ Алания паркы объекты хъӕдӕй конд цы дзаумӕттӕ уыдзӕн, уыдон уадздзысты куыстуат Ирстоуны. Уӕвгӕ та ӕппӕт хӕсты фыццаг къӕпхӕныл кусгӕйӕ фӕллой кӕныныл бафтауӕн уыдзӕн 1000 адӕймаджы. Уыцы нымӕц фӕстӕдӕр уыдзӕн дыууӕ хатты фылдӕр. Мы эти материалы будем производить здесь, в Осетии. Это и переработка камня, это и мебель, вся мебель и под Мамисон, и под Алания парк, во всех отелях, гостиницах, во всех ресторанах, столовых, кафетериях, в конгресс-холлах, в концертных залах будет изготавливаться здесь, на территории республики. Предприятие Мирстоун, которое уже создает эту базу и ведется монтаж. Ныхас ма кодтой Куырттаты комы Куыртта ӕмӕ Тӕгайы рагон мӕсгуытӕ бахъахъхъӕныныл дӕр. Цӕмӕй сӕ фыццаг хуыз ма фесӕфа, уый тыххӕй кусын райдыдтой. Мы создаем ее естественный тот вид, в котором она была, внутри, как она устроена. Все межэтажные эти перекрытия, лестницы будут воссозданы в первозданном виде. И вокруг нее мы создаем вот такие тропы. Проектмӕ гӕсгӕ ма бакусдзысты Мӕскуыты раз цы инфраструктурӕ ис, уый райрӕзтыл дӕр. Фӕнд дзы кӕнынц фӕлгӕсӕн бынат саразын, стӕй дзы уыдзӕн армукъа. Сӕ продукци дзы уӕй кӕндзысты бынӕттон фӕллойгӕнджытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты.